Hnub no muab tso rau tus nyuj Hmoob Mes Kas, tus nyuj li yuav 4000 los tus nyuj tsis muaj tus nrau ces muab tso seb nrau cas na. Ntsia seb nrau li cas na. Tus nyuj dub no ib tug nyuj nrov koob, muaj koob nrov npe tib si, tsis muaj cov nrau ces txiav txim siab muab tsawb tus no coj los tso nrau seb zoo li cas. Tsawb tus mas soob zog me zog, tus nyuj ho mos zog thiab. Yog lub muaj ntaus nchav rau hauv lawm no. Sab laug. Ntxov xoom xais tod yog taub hau. Xav pub no, xav pub no, xav pub no. Tus dub tod. Tshum tus koj los tom no. Kav liam na. Nrau ces nrau kiag kom twb tais kiag xwb na.